kaas näete. Ja siia siis läheb supp sisse. No ja siit kui leem lasti siit välja ja muidu võeti siit ikka kulbiga. No siis tõi nagu vett või nagu teed või midagi nii, siis on kraaniga. Kui teed tehti, siis on kraaniga teed välja lasti. No see oli ka, no siin on pannud praegust lihtsalt hauguse vastu rätted alla, aga see oli ka. Rataste peal ta oli, enam ka siin on kinnitud. Kas olid hobuse ratta tal või mille peal ta kunagi oli? Siin on siis meil muuseumi filiaal, mis on nagu noh, ait, aga me kasutame teda ka eksponaatide näitamiseks, et kuidas vanasti tüdrukud magasid aidas. Ja samalt me kasutame ka seda niimoodi, et kui keegi tahab ööbida, üleval on siin heinad, see on koon koht ja siis siin no, voodid. Aga muidugi paraku vanast inimesed olid väiksemad või, et me oleme hädas. Inimesed kõik ütlevad, et miks need voodid nii lühikesed on, noh, midagi ei ole teha. Need siin... on laste voodid? Ei tea, kas ta on laste voodid, et täiskasvan. Ja siis me oleme lihtsalt kasutanud neid vana asju ära, et noh, nagu dekoratiivsemaks. See on siis nüüd see kohvikann, et ühte pandi vesi ja... Ühte pandi siis kohvi pulber ja siis noh, niisugune nahtad siia ja siis noh, see on huvitav. Ja siis pandi ta. Vaat see on vist see, mis pandi pliiti peal osadel on juksed, mis või on tal see söekoht või? Et noh, nad sai söega teha, sai pliitiga. Noh, nüüd see korraslusikad, need kõik, mis me siin Liile on juba need kõik ära rääkinud. Meil on ta siin nüüd siis niisugune rohkem dekoratiivvormis siis need vanad lambid. See meil töötab, nii et meil elektrit siin aidas ei ole, nii et siis noh, saavadki nagu kasutada. Noh, siin on nüüd siis need voodid selle kella. Ma sain Tolenko käis Võrust, see Karmaäri peremes, käis vaatamas siin seda muuseumi ja siis talle nii meeldis ja siis ütles, et tahad ma kinkin sulle midagi. Ma ütlesin, mul ei ole niisugust kella, mis noh, seina peal on. Ta muidugi ei tööta ja siis üks tule pooti või noh, Võrru, et ma annan sulle. No siin on siis see võimevakk. Muidugi minul on siin vanad pioneerid. Vanad pioneerid ja sootspõllu maandused. Noh, need on ka ajalugu, eks ole, aga lihtsalt noh, praegu on nad siin, sest on kukka ära, me mahumale liigud. Kõik kohad on põhiliselt juba muuseumi kraami täis. Ja siin on siis juksed, noh, kalendrist välja leigatud pildid, need talu tegevused, noh, see on koha aida pilt, eks ole, näed, kui see istuti ja ma mäletan ise ka, maal oli niimoodi kahe koha kait ja siin on nüüd see voht, mis töötab, näed, seal muuseumis oli, noh, tald on puruks, noh, lapsed, näed, kogu aeg sõtkuvad ja tald on nagu puruks, et see on siis nagu... Vesi muulekas, eks? Ja, et see on nüüd... Aga on vist palju sellised venepärased lõikeid on tal peal. Nii aias kui siin katuse ääresse. Naljakad korstnad on. Ehk on seal Põhja-Eestis, ehk on Narva poolt kuskil mingi mõisahoone olnud. Seda ma ka kuulsin, et see võiks olla. Ja kuna ta kandis. Puust on, siis vaevalt, et ta praegu...